Nan dam hna ma? Kan i ngai te cang hna cu ta. Atu cu Christmas zong kan phan deng cang te. Tukum cu Christmas zong kan vak kho lo. Na tein khan kanmah le kan umnak cio tein khan Pathian thangṭhat khawh peng si si ko lo ma? Kha mati si si ahcun tuni kan cawn dingmi Bible ca ka vun in rel piak hna le i nan ka zulh le maw? Galati dal nga caang ruknak Thlarau nih nunnak a kan pek cang caah kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si. Kha voikhat ka van rel ṭhan le maw, van ka zul ṭhan le maw? Galati dal nga caang 20 le caang nganak Thlarau nih nunnak a kan pek cang caah kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si. Kan nan rel kho dih cang ma? Zei kong dah kan cawng te nan ruah tu ni he? Naite lio kha kan cawmcak mi hna kha amah thahmi nan um ti ma? Zei kong te dah kan cawn kha naite lio kha? Zei thingkung te dah kan cin kha? Dawtnak thingkung kan cin si lo mei? E tuni cu Dawmanu thingkhei te kan nan hmu e zei kung dah kan cin chai nan ruat ma? Thingkung kan cin le nan ruat te ma? E atu cu bia kan hal hmasa hna le maw kan chimh hna hna te kan chimh hna hna te ah khan ah nan nih thingkhei nan duh ma? Ah thingkhei ei cu zei zei ca dah chat kha? Nan dum te pawl hna khin thingthei ngeimi nan um ma? Mah thingthei nan ngeimi khi tah phun zeizat dah si nan rel bal ma? Te, kha ka van chimh hna le. Na ti si sia cun nan dum ah khan a phunphun nan ngei le mei. Hai ngeimi zong nan um lai, mi cun thawpat ngeimi zong nan um lai. Kan ngeimi tampi si lo mei. Nate mah chung ah khan kha kanmah dum lawng si loin khan bia pakhat kan hal ta ha le. Baibal chungah khan tah thlarau theitlai timi nan thei bal ma? Thlarau theitlai timi kha te e mah Baibal chung i ummi thlarau theitlai pawl kha atu maka pawl ka langhtermi pawl khan si ma? Zoh hna hmanh u. Ehe hei rung taban hei ti bantuk meithei hei ti bantuk pawl khan si le te nan ruat ma? Te kan vun zoh hna le mu. Baibal ca chungah khan hi bantuk thingthei pawl kha amah banhla hei ti bantuk in khan langhtermi cu si lo cu. E kan vun zoh hna le te. Kannih khi Pathian dawtmi fa ma kan si, Pathian dawt lomi fa. Pathian dawtmi fa le mei. Pathian dawtmi fa cu thlarau kan ngei ma ngei hlah. Kan ngei dih si lo mei. A ruang cu thlarau kan ngeih lawngah khan Bawipa he kan i pehtlaihnak kha a nungmi si ko lo ma? Eh, mate si si ahcun mah thlarau theitlai pakua thei ciami nan um ma? Nan um kho men te. Nate belte in tuni i kaan chimh hna ngami te kha a thei ciami zong nih khan thei ṭhannak khan siseh law a thei lomi pawl nih khan Baibal ca chung i langhtermi thlarau theitlai pakua kha zeidah an si ti kha kan zoh ṭi hna le maw? Kha zeite khi dah a hmasa bik te khin zoh hna usih chat hna ti si si ahcun mah thlarau theitlai pakua kha khoika zawn Baibal ca dah kan hmuh khawh ti cun tunai kan relmi Galati dal nga kha maka zawn chung khan ummi si mu. Ani tu kha cu caang 20 le caang hnihnak ah ummi si. Kan va zoh hna man le kha a hmasa bik te ah khin zeite dah si hnga ti si si ahcun mah thlarau theitlai pakua chungah khan a hmasa bik te le a biapi bik a chiahmi cu zeidah si ti si si ahcun kan zoh hna le maw hi zeite dah si mah rung te ban chung te khin zeite dah um hnga zoh ka zoh le maw ka vun phoih le Zei thei te dah si? Dawtnak thei si lo mei? Naite lio zongah kan cinmi si ko kha. Kan dum a kho cang lo mei? Kha bantuk kha si i mah thlarau theitlai pakua chungah khan a biapi bikmi a hmasa bik i a langhtermi cu dawtnak a si mu. E kan cu kan zapi te dawtnak ngei dihmi kan si si lo mei? E mah tikah khan Dawtnak kan timi cu zawnruahnak Solomon nai ti lio tampi kan rak cawn cang ko kha. Naite belte in kan theih hngami pakhat cu ka zawn ah khan dawtnak cu zeitindah kan langhter khawh? Dawtnak cu tuahsernak an langhter hmasa phung si si ko lo ma? E kan pawngkam ah khan kanmah nak an in har deuh i tampi an um le si lo mei? Mah bantuk chungah khan nan theih peng hngami cu dawtnak cu nun hrawmhnak an langhter ah khan a ṭha bik ti si. E nun kan hrawmh hna ti tikah khan ei awk te zong kan hrawmh khawh hna, kan thil kan ri zong kan hlawp kan hrawmh khawh hna si lo mei? Mah bantuk kha a si i Bible ca chung ṭhiamṭhiam ah ti ko kha holh phun kip man ka thiam law Mei tlang thil khawhnak thazaang hmanh kha ngei lo. Zei si kha dawtnak na ngeih lo ahcun mah vialte kha pakpalawng an si dih. Si lo mei? Mah caah khan naite lio zong ah khan dawtnak kong kha cu tampi kan chimh cang ko hna i a dang tein ka chim te lai lo. Si lo mei? Nate balte in khan kan theih hngami cu dawtnak cu zeizong vialte i a hram bik a si ti kha kan theih le chungkhar nuamsaknak siseh, pawngkam nuamsaknak ding ca siseh, zeizong vialte ca i a hram cu dawtnak a si ti kha kan theih peng le. Te, kha ma ti si ahcun a pahnihnak khi zeite dah si selaw ṭha hnga ti nan ruah? A pahnihnak te khi zeidah si lai ti si si ahcun pahnihnak te bak cu ka vun zoh le maw? Zeite dah si vun zoh to khi pahnihnak te khi lawmhnak si si lo mei? Nannih nan hawile te pawl hna nih dawt hna zong ah siseh, zei thil nan tuah paoh ah kaa lawm ti chim nan hmang ma? Kannih cu Laimi cu kan i har tukmi cu kaa lawm ti chim ka dawh kan i har tuk cu. E, a taktak ahcun maw kan thawk ah tein kan ti tiang hi lawmhnak bia chim lo awk ṭha lo cu. A bianabia ah khan zingka kan thawk ah te zong khan Bawipa ni ceu dawh thar na ka phakter ca kaa lawm ti kan chim ding kha kan rian si si lo mei. Cun zeilo chun nitlak kan tlawn kan lennak zong ah siseh kan tonmi thil vialte kha kaa lawm tiah Bawipa sinah chim dih ding bia hmun dawh kan si cu. E, Pathian hi kanmah le kan covo cio te le kanmah le a ṭha bik te thluachuah kan pekmi si lo mei. Mah chungah khan kaa lawm ti chim thiam lo kha ṭih a nung tukmi si. Macun Pathian thlarau a ngeimi cu lawmhnak in kan khat peng ti kha nan theih le theih ko lo mei. Lawmhnak in kan khat peng zei thil paoh hin lunglawm tein khan khua a sa ding kan si. Si lo mei. E mah tikah khan zei kan ton tik paoh ah tu ka chimmi khan si harnak kan ton zongah Bawipa ka ca na duhnak a um ko lai ti bantuk tein khan lawmh thiamnak te thlacam thiam kha a biapi tukmi si. Kannih cu kan ngaihchiat caan lawng khan Bawipa kan ti kan i lawm a khan kan philh ṭhan tawn cu. Kan i lawm cu ma mi Pathian nih thluachuah ka pekmi si tinak ah kan philh tawn i lunglawmhnak chim kha voi tampi ah kan chambau bikmi a si. Mah caah cun Thlarau a ngeimi kan nun ahcun lawmhnak kha a sang bik ah kan chiah ve ding kha a si maw? A pahnihnak theitlai si te. Kha ma ti si ahcun a pathumnak zei si le te nan ruah? Pathumnak. A pathumnak te cu keimah nih ka duh bikmi thingthei te si maw? Nan hmu kho ma? Zei si? Daihnak si lo mei? Nannih mi le mi aa simi te pawl hna zoh khi nan fuam ma? Mi le mi te pawl khi si hna seh ti khin bia tuah te hna nan hmang ma? Mi le mi i vel hna seh hei ti bantuk te pawl hnga le mei? Mi kha kan forh hna cu nge mah mipa khi man na velh ngam lo. Mah mipa te pawl hna khi man na ṭih kan ti hna i an thinhung hna seh tiah mi kha an ai kan puanter hna cu le mei? Kha bantuk kha si ding si lo. A taktak ahcun kanmah cu thlarau ngeimi minung maw Pathian fa kan si si ahcun kan hawile karlak zong ah siseh, kan pawngkam zong ah siseh daihnak a serter a sertu ding kha kan si awk si. I zemlau Sunday school hna zong nan sak ko kha si lo mei? Sikvelhnak a um tikah daihtertu ka si lai te kan ti si lo mei? Kan pawngkam ah khan lungretheihnak tampi um in um lai, aa si aa velmi zong an tampi lai. Mah tik caan ah khan kan theih hngami cu pakhat le pakhat karlak ah remdaihnak a sertu kan si awk si ti kha kan theih ding si. Sile Mirang holh kan han ta si si ahcun atu lio cu a biapi tukmi cu Pathian dawtnak ti Pathian dawtnak a theimi le thlarau minung kan si si ahcun kanmah kan zapi tein khan peace maker kan si dih awk si maw? Peace makers kan si dih awk si. Kan pawngkam ah khan daihnak kha kan lenter awk si le. Te mati si ahcun pathum kan dih cang te. Dawtnak le lawmhnak le daihnak kan dih cang cu te. Kha mati si ahcun a palinak zei dah si hnga? A thei ciami pawl nih kha vun chim hmanh u. A palinak nan thei ma? Kan theih lo cu kan vun zoh ti hna le maw? Annih cu mah thing vialte thingthei vialte lak khin a sau bik te bak si ko cu. Nan van hmu kho ma zoh. Zeiti dah seh? Atu cu mitsur sawsawh si ti ma? Si ti lo lo mei. Annih cu mitsur sawsawh si ti lo khan lungsaunak a si. E, nannih nan lung a tawi ma nan lung a sau dah? Pakhat pakhat zong nan kan thin tawi tuk tawn si lo mei. Kan lung a sau lo. Kan hawile pawl te pawl hna zong kha zei kan ti lai cu. Khi pakhat pakhat an lungdonghnak te pawl hna lam ṭhalo sualnak an tuah lai te hna zong ah khan mati khan a si lo Pathian nih a duh lo hei ti bantuk te hna in khan lungsau chimfual tein khan kan hawile kha kan chimh kan cawnpiak hna awk cu cu kan Bawipa Pathian nih a lungsau ma a lungtawi? A lungsau tuk si lo mei. A lungsau tuk caah cun pei kanmah kan sual tuk ko bu zong in khan a kan dawt peng. Si lo mei lungsau tein ka sin rak kir ṭhan hna seh ti khan si lo mei a phunphun in a kan kaw cu. Mah caah khan kan theih hngami cu kan hawile lam a tlau dingmi an si zongah sualnak a pil dingmi an si zongah khan lungsau chimfel tein chimh khawh kan i zuam hna lai. Zeitik hmanh ah kan thin tawi lai lo, kan lung a tawi lai lo. Si lo ma? Khua hi sau deuh kan ruat lai cu. Si lo me lungsau tein chimfel tein zei kan ton paoh ah khan Pathian nih zeidah a kan chimh duhmi si ti kha theih khawh kan i zuam lai, lungsau khawh kan i zuam hna lai. Te kha mati si sia cun thingthei pali kan di cang cu te. Mati si sia cun Bible ca i a langhtermi thlarau theitlai Panganak cu zeidah a si ti si si ahcun van zoh u. Zeite dah si lai ti nan ruah? Kha mah ti ka pawng bik te si cang ko sia maw? Na hmu kho ma? Zei si? Zaangfahnak si lo mei? Nan nih zaangfah nan thiam ma? Kannih cu mi khi kan zaangfah hna rua te kan ruah tawn i a cheu cu mi kan namneh caan tampi cu zaangfah le mi namneh kha aa lo lo ti kha nan theih peng la maw? I mi zaangfahnak timi cu kanmah nak an sining a niam deuhmi, kanmah nak a harsa deuhmi, hei te bantuk te kanmah nak an ca zong a thiam lo deuhmi, zeilei paoh kha a chambau deuhmi cungah khan zaangfahnak kan ngei lai. Zaangfahnak kan ngei lai ka ti ti kan namnehnak a si lo maw? A nanmah te hna cu vei nan kan tluk le lo cu hei ti bantuk te hna kha a si lo. Zaangfahnak ti tik zong ah khan mu nan sifah tuk ei zaangfak te nan si tiah va chim kha si lo mu. Mah hna si lo nan va kal i ei nan sifah ning cu ka zaang nan fak tuk tiah va ti phung si lo cu. I zaangfahnak timi cu kan nun in khan a lang awk si. Kanmah tu nih khan zeitin te khin dah a bianabia ah khan a harsa tukmi an si si ahcun nangmah nih khan a bianabia ah khan na ngeihmi na siang sianginn na hawipa te kha chuncaw ei awk zong kha ngei lo kha bantuk pawl te hna a si ahcun e zaangfak te anih cu rawl ei awk zong ngei lo na ti si si ahcun na rawl te hna kha na hrawmh lai cu si lo mei cun zeitin te na ka bawmh khawh lai timi lam kha na kawl peng ding si lai te e mi ti si si ahcun panga tiang cu kan dih cang a panga ning kan theih dih cang si lo mei ma ti si si ahcun paruknak cu zeite khi dah si selaw ṭha hnga Paruknak cu zeite khi dah si selaw ṭha hnga te cun a cunglei kan di lo la te mah te ka phoih la maw zei sin in thei ma piar te dok si cu piar kan i Hakha cu bantuk piar cu thawpat piar ko ka si ko cu theih ko lo mei nan dum zong om ko cu ka theih ko cu mah khi zei dah si ti si si ahcun piar chung te khin zei dah um zei ca ti dah a khi ṭhatnak a ti si lo mei? E, nannih ṭhatnak tuah ma fawi deuh nan ti chiatnak tuah. Ṭhatnak tuah cu har tuk lo mei? Chiatnak te hna tuah, hrokhrol tuah ca nuam tuk su. Ṭhatnak taktak tuah ka kan i har tuk mi si ko cu mei? Mah ti ka khan nang le nang ma khi ṭhatnak ka tuah kho lo na ruat ma? Kei cu ka ngakchia tuk ri, kei cu ṭhatnak ka tuah kho lo, hei ti bantuk khin na ruat sual ma? Ruah ding si lo. Nangmah le na thi te bak in khan ṭhatnak na tuah khawhmi thil kha a tampi. Zeiti pawl dah na si tiah bianabia ah khan te lam na kal le mei lam na kal le mi nih hmun chur te hna an hluan mi te hna zong kha e pawngkam a chur te bantuk te hna zong in khan hmun chur te hna zong kha char hlonh khawh zong si ko cu si lo mei. Cun a bianabia ah khan lam siang na rak ṭin pah ah khan tarnu te bak kha thil bak kha rit tuk Mah tik khan e ka pi kaan chan lai, kaan bawmh lai hei ti bantuk tein khan ṭhatnak cu tampi tuah khawh si. Khi va kal le mu mi hmai pi nganpi va tuah than khi hau lo. Nifatin kan nunnak ah khin midang cung ah hin ṭhatnak pakhat te cu tuah peng khawh kan i zuam hna lai. Ṭhatnak kan ti tik ah khin a har pi zong ruat hlah u siama atu cu siang zong kan kai tlun lo ti hna khan ti hlah u. Zeidah si ti tu inn nan um i nan nu le nan pa zong nan bawmh khawh hna lo mei? Na nu kha a bianabia ah khan a tha kha ba tuk. A ti khan thil suk ding kha si. Mah te hna khan ka nu zeiti dah kaan bawmh lai, zeiti dah ka tuah ve lai ti bantuk hna na ti khawh cu. Ma cun me te hna a chuan ding si zong ah khan ka nu chiti te kan lak piak la ma, ka nu chiti te kan lak piak la ma ti bantuk te zong kha thil ṭha lawng te an si dih. Theihthiam ko lo mei? Mah ca kha a lang hlat pi va kal thengtheng kha a hau mi si lo. Ṭhatnak cu kan pawngkam tein khan thawk khawh si ti kha kan philh lo ding si lai. Le mei? E mah tikah khan nan theih peng hngami cu mi harnak ah khan kan mi har tong hna seh ti bantuk te hna lungthin kha kan ngeih hrimhrim ti lo i zeitin tein dah an caah ṭhatnak ka tuah khawh lai, zeitin tein dah bawmtu ka si khawh lai ti bantuk te khan kan i zuam hna le mu. A bianabia atu ka chimmi cu si ko, nan inn pawng nan chakthlang zong ah khan zei rian paoh kha va bawmh va chanh khawh dih si ko mu. E mah din hnu in cun a pasarihnak te kan zoh ṭhan cang hna le. Kha paruk tiang maw kan theih cang? Dawtnak, daihnak. daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, lunglawmhnak, te lawmhnak kan ti cang. Mati sisi ahcun pathum te he tang he zeite dah an si hna hnga? A rawh nan thei ma? Kha paruk kan di cang le mei. Mati sisi ahcun a pasarihnak te i a langhtermi dawt thlarau theitlai cu zeidah a si hnga ti sisi ahcun kan van zoh hna lai te. Mah pathei pa pathum a khi ma thingthei pathum khi zeiti dah ei nan duh bik? An thaw dih ko lo mei. Lingmaw zong a thaw ko, phayeti zong a thaw ko, strawberry zong a thaw ko lo mei. Mati sisi ahcun a ngan bik pi cu lo seh maw? Ka zawn hin zoh man watermelon kan vun zoh cang hna le he. Kha zeidah um a chungah? E a chung i theisen te khin nan hmu ma? Zeiti dah um ti sisi ahcun zumh awk tlakmi sinak ti si. Minung he kan nun chung ah hin mi nih zumh lo dingmi kan tuah sualmi zong hi thil tampi khi um cu. Mi nih bia an kan chimh te pawl hna hmanh ah khin mu a tampi khi ruat hlah nan hawile nih khan bia nan chimh hna ai ma tete bak cun si kan ti i an chambaunak te te hna nan chimh hna le mei biathli te hna nan chimhmi hna kha nan va phuan dih ṭhan mi nih thei dih hna seh ta bantuk te hna khi kha bantuk kha zumh tlak lo bak si cu i kan hawile pawl nih te bia te hna an kan ruah si cun zei an kan ruahmi bia te pawl hna zong kha fim piak phung si bia duh tuk phung si lo thei ko le mei cun felfai tein kan um awk si cu i a min a bia khan te na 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 ṭin pa bak khan tangka bawm bak na hmuh tangka bawm bak na man zoh ci mami thong tla ta ha bak khe a tampi bak kha um na mitthlam te bak na sue i e mah te bak khe lak ning law zeitin vem lo ka ṭin pa a sabing te ka cawk kho hnga hei te bantuk kan ruat le mei na te bal te in khan na ruat ṭhan mi cu e ya kei cu Pathian fa pe ka si cu zumhtlak te nung ding pe ka si cu a felfai ding pe ka si cu ti khan na rak ra i ka zawn ah khan na sia sia mah te na ka sia ka zawn hin dakaw tangka ka hmu i hei te bantuk pawl si lo mei thil cu a fa tein khan zumh awk tlak kan si awk si i thil fate hmanh i zumh awk tlak kan si lo si si ah cu thil nganpi a cun khi zumh tlak sinak ding khi pakhat hmanh um lo si lo mei cun Kannih cu Pathian fa kan si lo mei. Pathian fa kan si tikah khan a bianabia ah khin khi phungki biami hei te bantuk kan hawile te hna nih khan e nan Pathian te hna cu bia hlah kanmah sin na rak ra hei te bantuk te hna zong khin in sawm khawh ko hna ning cu tlacian te pawl hna zong si lai ti te pawl hna kan i toih hna le kan i nuam tuk le ti an in ti ko hna le nan ti khan ah kei cu Pathian fa ka si Pathian caah zumhtlak ka si awk si ti khan nangmah tein khan e te na chek lengmang dingmi kha thlarau theitlai a pasarihnak nih a kan chimhmi cu a si. Ngah le ma ngah ko lo mei kha mati si si ahcun a pariatnak te kan zoh ṭhan cang hnga le pariatnak te te a a pariatnak te cu zeidah si selaw ṭha hnga ti si si ahcun um, atu lio te bak cu kei cu zei te dah ai ka duh te bak ahcun strawberry te bak ai ka duh kan zoh tuah hnga le cu zei na si strawberry chung khi zei dah rak um hnga Zei si? Toidornak si lo mei. Toidornak timi cu mi tangah te i dor thiamnak e zei kan ti lai cu mah le keimah timi lungthin ngeih lo khi si cu. Kannih cu kan si tawn lo cu mi nan kan ei an nan mah te hna nih cu nan hei kan ti ve hei te bantuk maw kanmah dang ah kanmah ve hei te bantuk phun khin kan i uah tuk sual si lo mei mi tangah dor kan duh lo. Abin bia khan kha ama sinah khan va kal law bawmh va hal ta hei ti bantuk si lo le rian kan i fial hna zong ah khin ash ama sin te hna va kal i zaangfahnak tein te hna va chim cu ka fih ah ka ning zak te hna kan ti cu mu kha bantuk kha a si ding si lo i mi pakhat sinah bawmhnak hal kan duh zong ah si zei si paoh zong ah khan zaangfahnak tein na ka bawm kho hnga ma hei ti bantuk te hna le mei mah dih hnu in cun mi tang ai dor i um e i tlaihchiam zong kha a ṭhami si i mati ka ti tik khan mi chimmi paoh nan ngai dih an in nek tuk hna zong nan let hna lo ti ka timi kha si lo cu si lo mei amah a herhnak ning tein chim a herh caan cu na chim ve ko le na te balte mi tang i dor thiam kha a biapi tukmi si kha atu hi na cu tu ni khan nan sia siama te ne hla zong an sak ko kha Christmas hla zong an sak cang si lo mei hmaizarh in cun December thla kan lut cang le December thla kan lut cang lai si kaw Bawipa Pathian kha Bawipa Jesuh kha amah hrimhrim kha vawlei cung i a rak rat lio khan toidornak lungthin in ma rat i uahnak lungthin in dah rat kan Bawipa Jesuh Khrih kha atu ra cang lo cu mu hmai thla cu ra cang lo cu te mah tikah khan amah kha i uah selaw keimah cu Pathian fa ka si zeizong vialte van le vawlei ser dihtu Bawipa Pathian fa ka si mah caah cun keimah cu a ṭha bik chuahkehnak zong ah khin ti keimah cu an ka hrin zong ah hotel ṭha pi pe ka chuah awk si ko cu ti awk si cu nate balte in khan a niam bik cawraw kuang te ah khan toidornak te khan a rak ra si lo mei kha mah tikah khan Christmas zong ka phan deng cang Bawipa Pathian a lungput hrimhrim ah khan zeidah si toidor nun tangdor nun a ngeimi si ti kha kan theih pang hna le maw keimah timi lungthin kha kan ngei te hna lai lo te kha ma ti si cun atu cu a donghnak bik theitlai te bak kan phan cang le a pakua pakua chung khan pariat kan theih cang cu maw tu khe kha an hnu bik theitlai te cu zeidah si hnga ma kha an hnu bik si thawng ah khan a biapi lo bik tinak si lo maw an biapi dih a zapi te hin a biapi dih mi si Thlarau ngeimi cun mah vialte nunnak hi kan ngeih dih ding si cu. I a donghnak bik si te paoh khan a biapi bik a biapi lo bik ti nan ruah sual le maw? Kha kan zoh ko hna le cu. Zeiti a si? A lang kho ma? A ai hremi cung te ai hre na tial a lang kho ma dik te zoh hmanh u. Mah le mah i tei khawhnak ti si. Mah le mah i uk khawhnak ti si. I Minung kan si tikah khin zeitin a si ti si cun minung kan duhnak kanmah lungduh tein rianṭuan cu kan duh dih ko cu hrokhrol hei ti bantuk te hna ma cun a bia khan kan duh na ca zoh ko u ti lio zong hei zoh hna cu ka fuam lo hei ti bantuk in hawi le he zei game kan i join le hei ti bantuk te hna zong kha ti khawh si cu le mei na ti bal tein khan ka zong kan theih hnga mi cu mah bantuk lawng si lo ca chel chel cun mi thingthei te thingthei hlah sorry na hawipa i e zal chung te bak a khen Bawt phen ṭha te bak aa cawk. Makhan na hmuh fiar te bak khin na duh tuk na lak zong an thei ding khi si lo. Ei ka lak a chat nga ka lak a lo na chat nga ti khin naa ruat chih le mei. Mah ti khin na vun ruat ṭhan mi cu e mem lo Pathian nih pei kha bantuk thil ṭhalo tuahter kha a kan duh lo kha. Ka lung nih cun a bawm phen te cu ka duh tuk ko na tein khan ya thil ṭhalo tuah cu kaa sum awk pei si cu. Keimah le keimah pei kaa tei awk si cu ka lung kaa tei awk si cu ti khan na ti ding si cu. Ma cun Mah lawng a si lo, a bia kha na hawile nih khan hrawkhrol nih sawm ra kan i pum le tiah nan i rak thawh si lo mei nan i rak thawhmi kha na hawile nih khan kan i pum duh hna lai lo tuni pum cu a nuam bal lo cu kan vak hna le si lo mei e dawr hlun lei bak ah khan vabu te bak ka hmu kan kal hna lai tan in sawm hnga mah ti khan na lung chung te khan e kei cu Pathian caah pei zingka te zong ka thawh hi Pathian bia te kal ding ka si ti kha na tuak ta lo e vabu te bak ka duh tuk ve hei te bantuk te hna in khin naa thawh ko cu kha bantuk a si tikah na lung kha naa tei ti lo kha bantuk kan lung kan i tei lo ti khan zei si cun thil sualnak tam tuk a rak chuak cang ko cu khi thil ṭhalo vialte kha kan lung kan i tei khawh lo tikah khan a rak chuak dih mi si cun na theih pang hnga mi cu zei bantuk thil sual na tuah lai zong a thli te kuak zong zuk khawh si lo mei a thli te te nan siah khan nan hawile nih khan kuak kan zu hna le thawh tak ko cu zumpu chung kan zu le kan thei lo te hna an ti cu maw mah te khan zumpu chung hna an kal i kuak kha thli te hna an zu cu kha bantuk te pawl hna kha mah lung duhnak a tei tuk ding si lo e an kan hmuh lo zongah minung dang midang kan hawile nan kan hmuh lo zongah hodah kan hmu tum kha a thi tein kan tuahmi thil ṭhalo kan tuahmi vialte kan hmutu kho dah si kha Pathian si silo mei mah ca khan Pathian nih khan kan lungduhnak vialte kha kan i tei khawh lo si si ahcun dan a kan tat te lai cu mah ca khan a kan thei dihtu Pathian um caah khan kanmah le kanmah tei khawh kan i zuam peng cang hna lai mah caah khan zei thil na tuah lai paoh ah khan na ruah hngami cu tuni ka tuah hngami ka tuah hngami thil hi Bawipa nih a duhmi si hnga ma keimah duhnak pi lawng si sual hnga ma timi kha naa check peng le si ko lo ma kha ma ti si cun tuni kan cawnmi cu zeidah si kha konglam kha thlarau theitlai phun zei ka ti kha phun kua si lo mei thlarau theitlai phun kua si tu cu huhmi kan hup ti lo cu e kan zoh cang hna le ma tete a tlang te kan rel hna le kan zapi te kan rel ci hna le maw zeidah thlarau theitlai pakua si ti theihnak ding caah khan pakhatnak bik zei si Dawtnak si lo mei. Cun pahnihnak kha zei si cu? Daihnak te. A pathumnak te kha zei si cu? Lungsaunak te. A palinak te zei si? Zaangfahnak te. Cun a panganak te hi tah ṭhatnak te. A paruknak lawmhnak te. Cun a pasarihnak zei si? Mah le mah i tei khawhnak te. Pariatnak zumh awk tlakmi sinak ti si. A donghnak bik kha zei si cu? Toidornak ti si lo mei. Kha mi ti si si ahcun kannih cu Pathian dawtmi fa kan si. Thlarau in a khatmi zumtu ṭha kan si awk si si lo mei. Mati si si ahcun thlarau i a khatmi zumtu ṭha nih cun mah theitlai pakua kha nifatin kan nunnak ah khan kan i nunpi dih ding si timi kha a zungzal kan theih peng hna le maw? Kha mati si si ahcun tuni kan cawnpiaknak cu mah zat hi si lai. Nan zapi te cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu hmaizarh lei in cun Christmas lawmhnak daihnak kan tong ṭhan te. te hna le maw nan zapi te in chun cha dih u maw.